Nyob zoo na cov phooj ywg na, hnub no ces kuv poj niam mus pab niam tais lawv luaj teb lawm ho kuv ces kuv zoo li tias tsis tshua xis neej no ces kuv nyob tsev ces poj niam tias kom kuv nyob ces kuv ntxhua khaub ncaws no ces lub sij hawm no ces kuv los ntxhua khaub ncaws na. Hnub no yog hnub xiab 5, yog xiab 5 hli 2 xyoo 2020 na, 2020 no na. Khaub ncaws mas ntau tshaj plaws li, ntshe ntxhua ntev mam li tag. Muab zawv ib lwm dej tso, muab tshuaj rau, muab tshuaj tsau rau mam li ntxhua kiag nkuv yom. Hnub no kuj ntxoov ntuj tshaj plaws na, kuj tsis tshav ntuj zoo thiab. Lub sij hawm no ces twb yog lub sij hawm uas 9 moos lawm na, 9 moos lawm tab sis mas tsis pom hnub tawm li na, xyov tes hnub mus twg, hnov sov so xwb tsis paub tias lub hnub tawm siab los qes li lub sij hawm no na. Yog tias peb leej twg nyiam kuv cov video thiab no ces pab subscribe rau kuv na. Thiab yog nej cov uas nyiam no ces nej pab đăng ký kuv tus YouTube no ces txhua zaus uas kuv tso video lossis tso movie txhua yam tawm tshiab no ces nej thiaj li paub yom. Poj niam mus hauj lwm lawm ces poj niam tsis xeej ces yus yuav tsum tau ntxhua poj niam tej khaub ncaws xwb. Yog tias yus tsis pab poj niam ntxhua, poj niam twb mus teb sab ib chim los txog poj niam tseem los ntxhua thiab no ces poj niam ces yeej los ua lub liab lub ntsuab rau yus xwb ntag na. Poj niam twb tias kom koj nyob es koj txhua khaub ncaws no ces yus tsum ntxhua na yom. Ces yus tsis ntxhua ib chim los txog khaub ncaws tseem nyob no ces yeej pom lub daj lub dub lub ntsuab lub liab li ntag ho. Khaub ncaws me nyuam mas, me nyuam txhoj tshaj plaws mas kuj av daj tshuv xwb. Ib yam li no mas thiaj tsim nyog ntxhua na khaub ncaws na. Tsis los li ne, ua kom loj zog thiab sab. Ub, hnab tshuaj no mas tsis kam tawm li na, vim tias cov khaub ncaws no nws qias qias ntshe tshuaj tsis kam tawm ho. Ib qho loj loj tsis kam tawm li. Muab ua kom ua npuas li no mam li tso khaub ncaws rau mas thiaj tsis qeg tshuaj. Raws li nej pom ntawm no na, lub tsheb nyob ntawm no na, lub tsheb no ces yog kuv lub thiab kuv poj niam ib lub na. Ib lub ces xws li hais tias niam tais thiab yawm txiv thiab dab laug lawv kuj hlub wb kawg yom, lawv kuj pab me ntsis nyiag wb kuj yuav tau lub tsheb no thiab. Ces wb kuj ua lawv tsaug kawg na, lawv kuj muaj lub siab dawb siab zoo tseem pub nyiaj txiag rau wb yuav tau lub moto lossis lub tsheb no caij thiab mas wb mas zoo siab kawg li na. Ces hnub no ces niam tais lawv luaj ib qho teb tod lawv luaj yuav tag tsis tag li kom, ces hnub no ces kuv poj niam thiaj li mus nrog lawv kheev teb lawm. Yog kuv tsis tshua xis neej kuv thiaj tsis mus, yog tias kuv txhob nyeem tes no ces kuv kuj mus lawm thiab, tab sis kuv tsis tshua xis neej thiab ces kuv thiaj li Nyob tsev zov tsev na. Cov no ces khaub ncaws me nyuam ntau xwb, me nyuam mas daj av li daj av xwb mas kua mas daj rhuv xwb, cuag nkaus li hnav tau tsheej plig lawm li tiag. Ib hnub mas me nyuam mas hloov ob ce ob ce xwb lauj. Haj tseem muaj dej los txog tsev yam no lawm thiab mas me nyuam mas dej los txhoj tas li xwb. Ho peb tus dej, tus dej nyob rau ntawm kuv tab tom ntxhua khaub ncaws no mas peb tuam deb heev los. Peb lub zos no ces peb muaj tsawg xwb tab sis mas peb ob peb yim peb koom nyiaj los mus tuam tus dej no na. Koom nyiaj los mus tuam tus dej no los ces peb sib pab li os, ib vaj tse yog li os 1 triệu nyiaj na. Ib vaj tse 1 triệu nyiaj ces peb coj los mus tuam tus dej no ces peb muaj 15 yim na, peb muaj 15 yim koom nyiaj coj los mus ua tus dej no na, tus dej raws li nej pom ntawm no na. Ces peb koom tuam los txog, peb mus tuam deb heev los, los peb yuav tag 14 ciaj roj hmab cov uas loj me me no xwb os. Peb tuam ces thaum peb mus ua tus dej no ces kuj ua tau li xws li ib kiab, ces tus dej no kuj los txog tsev. Peb nyuam qhuav ua tau yuav luag tau ib lub xyoos no xwb. Vim hais tias peb nyob pem toj siab peb txom nyem ces peb tos kom teb chaws lawv tuaj pab ua no los peb hais tsaug zog los teb chaws hais tias tsis tau muaj nyiaj, tsis tau muaj nyiaj no xwb, peb muab lus tseg lwm los lawv tias nej muab rau peb, peb mam xa mus nram huyện, nram huyện mam xa mus nram tỉnh, nram tỉnh mam xa mus nram trung ương thiab, yog lawv teb tau tuaj ces mam li ua no ces peb hais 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 puag xyoo 2014 los txog rau 2020 no los tsis pom lawv tus dej li ces xyoo 2019 tag los no peb thiaj li mus tuam na, peb thiaj mus tuam tus dej no mas peb twb tuam tau dej lawm ces ho hnov teb chaws teb tuaj hais tias tej zaum mas yuav tuam dej rau nej cov pem ko mas xws li hais tias yog xyoo 2025 no na, 2025 no ces teb chaws mam li tuam dej los xub no. Ces thaum ntawd ces kuj ntev heev thiab 2025 na. Peb tuam tus dej no los haus ces kuj tau zoo lawm ntau na. Thaum peb tsis tau ua tus dej no mas laj tshaj plaws li cov kwv tij. Twb yog peb nyob rau tiam 21 no, teb chaws vam meej lawm thiaj yuav tau tej no los tuam. Yog thaum peb tsis tau tuam mas ib hmo los yuav tsum tau mus ev ob ntsug peb ntsug dej mus kuj tsis yog ze thiab, mus kuj nce toj, peb nyob saum roob siab nce toj xwb yom. Ces muaj sij hawm no ces kuv yuav coj peb mus saib kuv lub zos thiab peb tej chaw nqa dej thaum ub na cov kwv tij. Ces ib hmo los peb yuav tau mus ev ib ob ntsa dej los mas tag kis mas thiaj tau ua tshais. Mas ua tshais tsis tas li xwb os, poj niam sawv ua tshais mas haj tseem yuav ua mov hauv qhov cub, ua tau mov ncu hauv qhov cub mas yuav mus ev ib ob kas los txawb tseg, los hauv thoob tseg mas ib chim yus mus ua liaj ua teb los mas thiaj li tau dej ua hmo thiab tau dej pub npua thiab. Yog tsis li ntawd mas ib chim los ua teb sab los txog mas haj tseem yuav tau mus ev thiab li mas ev tsis tau, ev tsis yeej npaum mas thiaj li, peb thiaj li koom nyiaj coj los ua tus dej no los pab rau peb lub zos. Nim no ces muaj qee yim ces lawv kuj tsis kam tuam na, muaj qee yim lawv tsis kam ua tus dej no li os. Vim lawv tias nyiaj ces lawv muaj, tsis yog lawv tsis muaj. Yus ces twb yog cov pluag li, lawv yog cov muaj tab sis lawv tsis kam ua vim tias lawv ntshai poob nyiaj poob txiaj poob dag zog no ces lawv tsis kam ua ces nyob rau xyoo 2019 no na, peb ua kiag tau tus dej no los txog xwb ces tshav kub li tshav kub ces Cov pas dej hauv peb zos no ces qhuav tas li na. Qhuav tas li ces tshuav cov kwj ha uas nyob deb deb zog xwb ces cov uas lawv tsis kam ua dej ces lawv tsis tau dej haus, lawv cia li, tej zaum ces lawv kuj tuaj nqa peb tug, tej zaum ces lawv kuj mus nqa lwm qhov lawm xwb. Ces lawv kuj txaj muag thiab ne yom, thaum peb hais lawv tsis kam ua ces lawv kuj txaj muag thiab. Txawm tias zaum no lawv tuaj nqa los peb yeej tsis hais yeej tsis yuav nyiaj na, peb tsis zoo li Nyab Laj Mab Suav na. Peb yog Hmoob xwb ces Hmoob yuav tsum hlub Hmoob ces txawm tias peb ua lawv tsis ua los lawv tuaj nqa tej qhov mus haus los peb yeej tsis hais li. Txawm yog tias dej tu, cov dej me tu tag lawm, tshuav peb tug no tuam puag pem roob Daj Lag los xwb los lawv tuaj nqa los peb yeej hlub tas tas li na. Cas poj niam cov khaub ncaws ntau xwb. Cov tes poj niam mas hauj lwm ntau li ntau tsis khoom txhua khaub ncaws li. Khaub ncaws ntau li ntau xwb os kwv tij. Hnub no ces pos huab kawg, ntshe yuav los nag thiab yom. Yog tias tsis los nag no ces kav chawj na, yog tias los nag no ces kuv mam thaij peb sawv daws saib thiab. Sawv daws kuj txhob ua siab deb thiab yom. Pab txhawb nqa kuv thiab na. Txawm tias kuv yog ib tug neeg ruam tsis txawj ua movie tsis txawj ua txhua yam zoo zoo rau nej sawv daws saib los thaum nej los pom kuv zaj video no ces thov kom nej pab txhawb nqa kuv thiab. Thaum nej pab txhawb nqa kuv lawm ces yog kuv pom ces kuv yuav txhawb nqa rov qab rau nej thiab yom. Tsis nco qab hais ib qho lawm. Peb tus dej no ces peb tuam tau los txog ces no ces peb muab faib na. Peb muab faib ces peb 14 yim ua, 14 yim koom nyiaj ua tus dej no ces peb tuam tau los txog ces peb muab faib na, peb muab faib ua 14 tus ciav na. Peb faib 14 tus ciav mas peb coj los tso rau ib lub thoob loj loj mas peb mam li faib. Cov ciav mas peb ua kom ncaj ncaj ib yam nkaus li, tsis pub siab tsis pub pes, tsis pub luv tsis pub ib tug ntev li thiab na os. Peb yuav ib hom pob tsam coj los tsam xwb ces ntev ib yam nkaus ces muab faib ua 14 tus ciav no, 14 tus ciav mas kuv tus mas kuv ua dab laug wb ob leeg koom tuam ib tug, ob tug ciav koom ib tug roj hnab los xwb no ces los ib nyuag loj. Cov ib tug roj hnab no ces kuj los tsis loj no, los me me xwb. Thaum ntej peb tsis tau muaj dej mas khaub ncaws mas niaj tau ntau ntau tsheej seev raj khaub ncaws khub kauv mas peb mam mus ntxhua xwb os. Mus ntxhua ib zaug mas ev tsheej kawm, mus ntxhua tag mas yus twb ev tsis taus los thiab, yog tsis xuas tsheb thauj los xwb na. Tab sis mas niam no mas muaj dej lawm, muaj dej lawm ces peb khaub ncaws yus da kiag dej tsawg lub los yus muab ntxhua kiag. Tsheb no tsheb ua ua ntej ntawd mas nws tsis muaj dej li mas yus da dej, yus thaub dej rau hauv tsev da mas tsis muaj dej ntxhua khaub ncaws lawm. Ces pheej muab tseg pheej muab tseg thiab lub caij ua hauj lwm ces tsis xyeej ntxhua khaub ncaws li lauj. Thiab peb cov txiv neej los kuj lam lam kis thiab kuj tsis tshua pab poj niam ntxhua khaub ncaws thiab ces poj niam kuj hauj lwm ntau li ntau na, ua tshais ua hmo los poj niam, pub qaib pub npua los poj niam ntau xwb ces tsis xyeej ntxhua na. Thaum ntawd mas nyuaj tshaj plaws li, peb thiaj li tuam tus dej no los haus na. Neb tsis paub, neb tsis paub kuv ces kuv nyob kuv ua Kab xeem Yaj no na, los sis yog Muaj Kab Yaj no na, kuv nyob lub zos Pub Kab, roob Daj Lag Pub Kab na. Kuv Kuv nyob rau lub huyện Mường Chà na. Tej khaub ncaws no, nws khaub ncaws ua liaj ua teb xwb ces txhua tawm ces nws tsis tshua huv pes tsawg los kav liam xwb yom. Kuj txom nyem kawg, yuav tsis tau ib lub hoob loj loj coj los rau dej li mas yuav tos ib yam no xwb mas. Txhua txhua khaub ncaws li. Tam sim no ces zoo li nws poob poob nag, yuav los nag xwb tiag na zaum no na. Tab kuv hais rau nej tias yuav los nag kuv mam thaij nej saib no. Zaum no zoo nkaus li tias yuav los nag xwb no. Ib poob poob peb lub los ntub ntub kuv lawm. Ces tham li ntawd xwb cov phooj ywg na, mam li sib ntsib dua rau lwm zaj video na yom.